Ullumi aallakaatitassiami qaaqqusimasavut studiameeqatigut tikilluaqqussavakka siullermik Aqqaluk Petersen aamma Kaali Christoffersen eqqumiitsuliortut. Siullermilli takulaassavarput ullumi assilissagut Nuup Kommuniata sannaviani. Sannavik Naalakkap qaqqaaniippoq. Nuup Kommuniata suliffissaqartitsiniarnerata allaffeqarfiata eqqaani. Tassa suliffissaqarnermut tunngatillugu aamma sannaviuvoq. Kikkulluunniit soqutiginnittut qiperuinissaminnut orniffigisinnaasaat. Ulloq taanna inoqaaluppoq kisianni amerlanngillat. Takusinnaavagut sulerinersut. Ini angigisassaanngilaq. Silaannarissarfeqanngimmallu igalaaq aamma ammatinneqartarput. Tassa raatiumi tusarnaarujoorlutik ilaannikkullu imminut sammiutigalutik pisarput. Assut iserlugu tikilluarnartutut misiginarpoq. Aana Kaali Christoffersen takusinnaavarput qiperuisoq. Sulianilu ullumi naammassisussaasimagamiuk ulapippasipput assut. Kaali Christoffersenip qatanngutaa Qitsuura Sukuvaara. Qatanngutimisoq aamma qiperuinermut piginnaassuseqarpoq. Tassa imaanngilaq Christoffersenip kisimik tappikaniittartut kisianni tassa kikkulluunniit ornittarsinnaavaat sannavik. Takusinnaavarsi qanoq periarfissaqarnersut kisianni tassa inuit kikkulluunniit sannavimmukartartut arlaatigut suliffitsik iluarsineqarnissaat sulissutigisaraluarpaat kisiannilu aamma unittooqqallutik. Aajuna takusinnaavarput ukkusissamik assilialiassamini saliisoq. Inuit ulapinnermik akorngussernissaaluunniit inniminangajattarpoq. Aajuna qilaammik ikkussivigaa sanaani. Tassa ilaatigut suliaat innimiinniinneqartarput pisiniarfinninngaanniit, kisianni ilaatigut aamma Namminneq sanasarput tuniniagassaminnik. Qillererpalaaq. Ulapinnerujussuaq. Tassa ullut suuneri naapertorlugit inuit assigiinngittarput, ilaanni ikittarput, ilaannilu amerlanerusarlutik. Aajuna takusinnaavarput Tom Sukuvaara, Qitsuura Sukuvaara ernera. Tassa Qitsuura Kaali Christoffersen qatanngutigaa taavalu aamma Simon Christofferseniugaluup qatanngutigalugu Qitsuura. Tamarmik qipperuinermut piginnaaneqarput. Alutornarluinnarpullu ilaqutariit arlallit isigalugit suliaqartut. Tom Sukuvaara qullermik sanasoq aana takusinnaavarput. Tassa inuit iserlutillu anisarput. Assigiinngitsorujussuuvoq amerlaneri oqareernittut. Ilai ulapittutilu. Aajuna ilungersortorujussuaq. Pilattaasoq ukusissamik. Ullumi inoqarpallaanngimmat igalaa matoqqatippaat. Inoqarluaraangat pujoralattartorujussuunerarpaat. Aajuna saamik. Eqqumiitsuliortunnguit amerlanerit saamiusartut tusaamanarpoq. Kisianni soorlu ilungersornalaassasoq saamiulluni. Aqqalu Petersen, qangali una suliat suliarilerpiuk, aallartippiuk? Tassaana aallartippoq. Tassani suliaqarama. Ulapputinnginnatta tassaana suliareerpoq. Qaqugu inissamaarpiuk? Unnugu ilimaanarpoq. Suliarinnarpoq unnugu naammassinnaasoq. Inniminniga? Naa. Kisianni niuertarfinni. Tusarpara peqatigiiffiliorsimagaluartusi maani, kisiannili ingerlanngitsoq. Qanga taamaaliorassi? Siorna maajimi aallartikkatsigu. Immaqa qaammatit arlallit ingerlagaluarput. Kisianni suleqatigiinniarneq eqqarpallaaqimmat unitsinnaarpoq. Sunamik pissutaappat? Tassa siulersuisut ataatsimik iaraagit ilaannaat takkuttaaq. Suliniutigullu iluamik tassami. Suliniutigut pilersitagut arlaqaraluarput kisianni isumasioqatigiittarnitsigut assigiinngippallaarneq imaattortaratta. Isummertarassi. Peqatigiiffiup suna siunertarerpiarpaa? Tassa peqatigiiffiup siunertaraa taamatut suliaqarnerup oqinnerusumik atuaqalernissarput anguniaraluarparput. Soorlu sunnavitsigut atukkatigut. Taava sanaassaqarneq nammitsinnut ingerlanniarlugu. Soorlu ikkussaq nammitsinnut pisiareertarlugit namminerlu tuniniaqqittarlugit sanaasartut. Taamatut ingerlagaluarpoq. Kommunip manna sannavi ingerlappaa kisianni atortussat namminneq pisiarisarpisigit? Aap. Nammitsinnut tamaasa imaattoq pisiareertarparput kisianni aamma ataatsimoorluta soorlu ipissaatit tamakku ataatsimoorluta pigisarpagut soorlu arlaat taamaattoqarpat arlaat pilattuutit agiutit assigiinngitsukkuutaarluta tamakku immikkut tamatta peqartarpugut. Tassa imaappoq imatorsuaq ajornartorsiuteqanngilassi tamakku tungaanut. Tassa sakkussaqarniarneq nammitsinnut isumagaarput, kisianni sannavi manna mikinermi aamma inuppassuanngortaratta tattoqisaattarlulu. Ilanngutassiami peqatigiiffik Aqqaluk Petersen eqqaavat maannakkut uninngasoq. Qanoq ingerlanniarpisi siunissami? Tassa peqatigiiffik pilersinneqarnikuusoq unittoqisut maannakkut oqaatigineqarsinnaavoq kisianni siunertaraat taanna peqatigiiffik pilerseqqinneqassasoq. Taava aaqqissuulluaanerusumik suleqatigiinnissaq anguniassallugu. Sunaana aporfiusimasoq taamatut uninnganissinnut? Tassa immaqa pissutaaneruvoq siulersuisut imminut naapinniartarnera aporfeqartarami. Tassami ilaatigut ilai takkutinngitsut ilai allamik piffissaaruttut. Soorlu isumassinni naapeqatigiissinnaannginnassi? Siunniussuugut tamaasa allattornikuuagut. Aamma sorliit siulliullugit suliarinissallugit taanna aporfiulaartarpoq. Kisianni soorunami tamatta isumaqatiginikuuvugut suliniutigissallugit siullermik. Kaali Christoffersen, ilanngutami takuarput qatanngutit, Qitsuura Sukuvaara, taavalu aamma ernera. Tassa imaappoq Christoffersenikkut ilaqutariit qangali 50-ikkunnili pingaartumik Simon Christofferseniugaluaq qatanngutit saqqumilaartorujussuuvoq. Taamatut Siimuup suliaani illit ingerlatitseqqittutut imminut isigivit? Suu, taamatut oqaatigineqarsinnaavoq. Taava imaattoq namminerpiarmiuna aamma taassumagalugu angajulleq. Taamatut eqqarsaateqarunarluni aallarteqqugaminga imaattoq. Taamanikkut umiartortuugaluarpunga 60-ikkut naajartornerani imaattoq. Saniatigut aallutarisarlugit tamakku ukkusissat ima ukkusissanik Frederiksikkut imaluunniit nunamiillatsiarnini sanasarlugit tamakku. Pitsanngortikkiartuarsimavaat taamanili maannakkumut. Qatanngutigiit angajoqqaatsinninngaanniit taakku kingornussaraagut. Angajoqqaagut siulliullutik tamakku meerikasiusugut uagut aallartinnikuupput, soorlu tupilliusarlutik tamakku oqqulliit. Assigiinngitsunik taakku sanasarput. Uagut aatsaat 60-ikkut naalernerani taamatut aallartittugut. Taamatut angajoqqaarpit inuussutissarsiarivaa taamanikkut? Imaluunniit tassami inuussutigaat? Taamatut eqqumiitsuliortarnertik. Inuussutiginiarneranalu saniatigut una immaqa ukiuunerusukkut imaattoq. Aliikkutaralugu sanalertarput imaattoq. Ataatagigaluara nammineq aalisartuuvoq umiaararsortuulluni. Anaanagigaluara amernimersortarluni tassa ukkusissanik sanalertartoq eqqaamavara. Maannakkut peqatigiiffik taanna uterfigeqqilaariartigu. Uani ilanngutami takuarput soorlu ini angivallaanngitsoq, taavalu peqatigiiffiliornersi taanna uninngalluni. Aqqalu Petersen, sukataalaarnerusinnaanngilasi? Tassa, tassa oqarnittut peqatigiiffiup taassuma unittuuqqanera taanna maannakkut aporfigaarput. Kisianni siunniussagut taakku unitsinngilarput siunissami aamma tassa anguniakkagut taakku sorsuutigivaat tassa isumaqatigiissutinikuuarput aamma periarfissaqalerutta peqatigiiffik aallarteqqinnissaa naatsorsuutigaarput. Kaali, uterfigeqqilaassavara Christoffersenikkormiuunerit. Qatanngutigiit sisamaavusi, tamassilu piginnaaneqarlusi eqqumiitsuliornermut. Tamassi Siimuup eqqarsaatigissanngikkaanik inuussutissarsiutigaasiuk eqqumiitsuliorneq? Aap, maannakkut taamatut ingerlavugut imaattoq soorlu ernera maannakkut aammalu Jongoraata Qitsuula ernera. Tamakkua aamma ingerlateqqipput uagut imaattoq sanasarnitsinni tassalu pitsanngortikkiartuinnarpaat neriuutigalugulu taamaassasut suli aamma allanik jongoqarpugut nivissat arlariit marluk aamma tassa sanasarput mikisuarannguaninngaanniit. Suli taamatut ingerlaniarnissaat neriuutiginaqaaq aamma unitsinnerusunnannginnami ilaqutariitta soorlu tusaamaneqaaterput taanna ukkusissanik qiperuisarneq. Ingerlatiinnaqqunaraluaqaaq taakkununnga inuusuttatsinnik. Aqqaluk, tunisisarpusi niuertarfinnut suliassinnik, kisianni ilaannikkut aamma toqqaannartumik takornarianut tunisisarpisi, tunisiffigisartakkasi oqaloqatigisarpisigit? Tassa nassuiartorpagut suliarinerlugit aamma soorlu oqaluttuatoqqanik tungujooqarsimappata nassuiaallugit. Assigiinngitsut apersuinerit soorunami oqaluttuuttarpagut apersuutigisaannik aamma soorlu sanaagut qanoq sumullu tunisarnerup qanorlu akilersittarnerup tamaasa. Aamma suminngaanniit ukkusissaq pissarsiarisarnerup paasiniartorpaat. Kaali, arlaatigut eqqumiitsuliortunut siunnersortimik oqaloqateqartarpisi arlaatigut? Taamaappallaanngilaq aamma, siornatigummi immaqa takkutoqartaraluarpoq, ukiut arlallit issuit matuma immaqa 80-ikkut qeqqata missaani peqatigiiffik aallartinnikuugaluarpoq imaattoq Ukkatami taaguutilik tamaani Nuummi tamaat sanajuttartut peqatigiiffiat. Taanna aamma unittoornikuugami qangarsuarli. Imaattoq katersoruminaaginnartannguatsiaratta tamatta imaattoq ilaasortaaniartut taamaattumik aggertukittarnersuaq immaqa tamanna pissutigalugu ingerlanerliortarami peqatigiiffiuniaraluarpoq. Imaattoq, siunnersortimi imaattoq peqatigiiffik aallartikkatsigu siunnersorteqarpugut taamatut ingerlataqarnikuusumik peqatigiiffiup qanoq suliariartarnissatsinnik siunnersortittarpugut. Aamma Nuukkuniani, sumut ataaniittoq. Kulturforvaltning immaqa. Kultureqarnermut. Taanna aamma siunnersorteq, konsulent. Qanimut suleqatigisarnikuuvarput. Isiga. Maannakkummi? Maannakkut suli oqaloqateqqinnikuunngilarput unittooratta kisianni sutigut tamatigut, ikiorniartarpaatigut peqatigiiffiup suleriarnissaanut tunngasunik aningaasatigut qanoq ingerlatsinissaq tamakku. Kaali, ulluinnakkut qassi eqqumiitsuliortut imaluunniit sanaluttartut takkuttarpat? Assigiinngitaqaat ilaanni, amerlasoorpassuanngortarpugut qulisinnerlugilluunniit tassani illuaqqami. Issiavissaaruttarput ilai imaattoq. Ilaannikkullu ingammik sapaatip akunnera immaqa naanerata missaani kiserliornertaqaaq imaattoq. Aggertukittarnermut taava ulluinnartigut inoqartuartarpoq amerlasoorsuaq assigiinneq ajorput. Aamma siusinnerusukkut oqaluukkatta oqaluttuarputit ilaa imaanngilaq piginnaanillu kisimik takkuttartut. Kisianni ilai aamma ilinniartittarpasi isumassaannik tuniorarlugit. Aap, taamaappoq imaattoq soorlu assersuutigiinnarlugu soorlu suliffissaarusimaartut tamakkua suliffissaqanngitsut. Imaattoq misiligaasarput sunik ima arlaannik sapinngisannguaminnik ukkusissamik saniartarput. Taamaalillutik ilaanni aallartilluavittarput imaattoq nioqqutissiorlutik. Imaattoq, imatut ilinniartinngikkaluarlugit imaattoq siunnersuinnartarlugit imaattoq. Soorlu ukkutissaq qanoq illugu suliaassanerata. Iluaqutigisarpaat ilaasa assut. Aqqalu, ullormut akunnerpassuit sanavimmiittarpusi. Suna eqqartortarpisigit? Suliagut aamma, ulluinnarni pisimasut, misigisimasagut qujanartukujupassuillu. Qujanartorpassuanngortarput ullormut ilaanni. Immitsinnut taamatut sammereerput. Tissinartoqartaqaaq ilaanni. Amerlanerpaajugaangassi qassiusarpisi taakani ininnguami? Qulit sinneqartarput, issiavissaaruttarpugut ilaanni. Taamaasigami aamma pujoralassuaq ingasaavittarput amerlallutik sullisileraangatta. Tassa tamakku peqatigiiffissi ingerlaqqileruni immaqa suliniutissaasa ilaat. Aap. Tassa tamakku sullivik annerusoq aamma pujoralunnik illersuutaasinnaasumik peqalernissaq tamakku anguniakkatsinni ilaapput. Kisianni soorlu qangali taanna anguniarissi ilaa. Imatullu kinguneqassanani sooruna? Qinnuteqaat assigiinngitsut suliarinikuugaluarpugut tapiiffeeqqulluta pujoralunnik illersuutaasinnaasumik pisarniarnitsinni aamma soorlu. Qanormaa. Pujoralunnik illersuutaasinnaasut Soorlu asattortarfiit pujoralinnannginnerusumik peqarnissaq tamakku assigiinngitsut eqqartortarpunga. Tassami. Suliniutigigaluarput. Kaali, ilaanni ullormut 10 sinnerlugit sanavimmiittarpusi. Taavalu aamma soorunami isertitaqartarlusi aningaasanik. Taamatut aningaasatigut nammineq, iliuuseqarneq, taanna eqqartortarpisiuk? Ja, ilaannikkut taama eqqartorneqartarpoq soorlu pisisartut, soorlu tunsiuisartakkat, soorlu pisimasut tamakku eqqartortarpagut soorlu ilai akilunniarfigisarallartarnertik nuannarinagu eqqartortarpaat taama imaat ilaannikkut taamaattoqartarami akiluffigisaasorujussuusarami taamattaarlu, soorlu pisiniarfinni tunisarisartakkagut tamakkua. Ingasaasipajaarlugit akitsuuserneqartarunaramik uagut sceniinngisatsinni taanna imaat assut uagutsinnullu imaat tussanaat tuttoqassanermut tamakkuninnga soorlu tapisiassannguanilluunniit pisiniarfiup nammineq iluanaarutigisarpaat. Uagut immaqalannguaq akilersillugit tunigaangatsigit taamannani akilerlugit tuneqqittaramik. Iluanaarutigisarsimasaqaat tamakkua. Aqqaluk, immaqami pissutsit iluarsippat taakani imaluunniit pitsanngorsaavigineqarpata taava isertissinnaasasi immaqa aamma amerlissagaluarpoq taava akissaqalerlusi arlaatigut iluarsiinissassinnut. Tassa anguniakkat ilagivaat igaluarpaa, ukiumut tunisarisimasaat aalajangersimasumik soorlu nakkaatitsisarnissaq taava ukiumut ajunngitsorsiassat qamutilioq nammineq ukiumut akissarsiarisimasumik ilaanni pisalernissaq tamakku skatsimut siunnersortittarneq aningaasatigut ingerlatsineq tamakku siunnersuisarnissaq tamakku, anguniakkatsinni ilaapput aamma. Sulilluarisi. Oi. Qutsavigaakka pulaartigut Aqqaluk Petersen aamma Kaali Christoffersen.